Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada pagi hari yang mulia ini, penghulu semua hari. Kita dipertemukan kembali dalam majlis ilmu yang akan membahas satu topik yang cukup penting, ilmu dan amal. Ilmu dan amal. Berdasarkan kitab wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah matiku. Lihat halaman 135. Ilmu dan amal. Dua perkara yang sangat diperlukan oleh setiap insan apabila ingin mendapat kejayaan di dunia dan di akhirat. Ilmu dan amal dua yang tak boleh dipisahkan. Sebab bila ada ilmu, tidak ada amal. Dalam pepatah disebut, al-ilmu bila amalin kasyajarah bila samarin. Ilmu tanpa amalan bagaikan pokok yang tidak ada buah. Atau sebaliknya, banyak beramal tapi tanpa ilmu, besar kemungkinan amalnya tidak diterima oleh Allah. Jadi hubung kait antara ilmu dengan amal ini sangat rapat. Okey, kita baca. Amal seseorang tidak akan sempurna tanpa ilmu pengetahuan. Yes. Itu sebabnya orang yang beramal, beribadat, tapi tidak suka menambah ilmu, tidak suka attend kelas, mendengar ceramah, nasihat, besar kemungkinan amal mereka tidak diterima. Sebab amal yang diterima ada syarat-syaratnya. Sebagaimana kita sedia maklum dalam buku 12 Pedoman Ibadat. Walaupun awak seorang muslimat, sebab syarat amal dikatakan amal saleh dan selanjutnya diterima,
Pertama, mesti ikhlas. Yang kedua, mesti ikut cara Rasul. Apa makna ikhlas? Bukan setakat lawan dari riya. Ikhlas dengan makna tauhid. Apa makna tauhid? Ada berapa jenis tauhid? Beramal selain ikhlas juga mesti ikut cara Rasul. Nah, sekarang cara ibadat Rasul kabur. Sebab selama ini hanya bertaklid buta, ikut-ikutan, tanpa ilmu. Itu yang dimaksudkan amal banyak macam manapun, tanpa ilmu besar kemungkinan tidak diterima oleh Allah. Demikian juga sebaliknya jika ilmu tidak diamalkan. Banyak ilmu tak diamalkan. Besar kemungkinan dia tergolong ke dalam golongan orang-orang munafik. Besar kemungkinan dia tergolong ke dalam golongan orang-orang yang fasik. Sebab di dalam Al-Quran Allah sebut di antara ciri-ciri orang fasik pada awal surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa yaqta'una ma amarallahu bihi. Mereka memutuskan apa yang disuruh oleh Allah. Setelah menyebut wa ulaika humul fasiqun, merekalah orang fasik, orang yang durhaka. Lalu Allah explain pada ayat berikutnya, wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal. Mereka memutuskan, memotong apa yang disuruh oleh Allah agar dihubungi. Selalu diartikan ayat ini orang yang suka memutuskan silaturrahim. Yes. Itu satu di antara tafsirannya. Tapi tafsiran yang lain, orang yang memutuskan hubungan antara ilmu dengan amal juga termasuk ke dalam golongan orang-orang yang fasik. Ilmu banyak tapi tidak diamalkan. Sebab antara ilmu dengan amal, dua yang tak boleh pisah. Sebabnya Allah memberi ancaman keras terhadap orang yang cakap tapi tidak berbuat. Pada awal surat Saf, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kemurkaan Allah kepada orang yang bercakap tapi tidak berbuat. Lihat betapa cantiknya bila kita faham Al-Quran. Apalagi bukan faham tapi kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Kita teruskan. Demikian juga hubungan antara ilmu dengan iman. Tadi hubungan antara ilmu dengan amal. Demikian juga hubungan antara ilmu dengan iman. Kalau tadi kita katakan amal tak sempurna tanpa ilmu, juga demikian, iman tidak akan sempurna tanpa ilmu. Nah, ilmu yang paling utama untuk kesempurnaan iman pula, ilmu tentang Allah, ilmu tentang Rasul, dan ilmu tentang selok-belok agama. Yang dipanggil dengan ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, dan ma'rifatud dinil Islami.
Ustaz tulis di sini. Andai kata ilmu pengetahuan seseorang sangat tinggi, oh dia ada master, dia ada MBA, dia ada doktor, PhD, dia ada profesor. Andai kata ilmu pengetahuan seseorang sangat tinggi dan mendalam tentang sesuatu bidang, tetapi dia tidak beriman, niscaya akan sia-sialah hidupnya, khasnya di alam akhirat nanti. Mungkin di dunia dia dapat sanjungan, mendapat gelaran bermacam-macam gelaran, karena kecemerlangannya dalam ilmu-ilmu keduniaan. Barangkali dia akan disanjung di dunia, tapi di akhirat belum tentu. Oleh itu, ilmu yang paling utama untuk mencapai keimanan yang sempurna ada 3. Ilmu tentang Allah dipanggil ma'rifatullah, ilmu tentang Nabi dipanggil ma'rifatun Nabi, dan ilmu tentang selok-belok agama Islam dipanggil dengan ma'rifatud dinil Islami. Alhamdulillah di dalam universiti Uday ada jemaah yang panjangkan makna Uday yang biasa Ustaz Dr. Abdullah Yasin. Tapi ada juga jemaah yang nakal, katanya Universiti Dr. Abdullah Yasin. University. Untuk menyempurnakan 3 ilmu tadi. Macam mana tak sempurna? Ma'rifatullah, kita belajar al-asma'ul husna. Setebal ini buku yang kita akan belajar. Kita belajar dah. Sudah sampai nama Allah yang ke-30. Untuk mengenal Allah, kita juga telah belajar tafsir. Tafsir Al-Furqan. Uday rasanya mampu untuk mengajar dalam bidang ini. Malah semua buku ini Uday yang tulis. Ma'rifatud dinil, ma'rifatullah. Kita belajar al-asma'ul husna. Kita belajar tafsir Al-Quran untuk mengenal Allah. Begitu menurut pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mengenal Allah dari 2 sumber. Al-asma'ul husna, yang kedua ayat-ayat Allah. Ma'rifatun Nabi, kita juga belajar tafsir ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ma'rifatud dinil Islami, kita juga belajar selok-belok agama. Macam mana salat, puasa, zakat, haji, umrah, dan lain-lain. Ada pedoman sujud, ada pedoman salat, ada pedoman salat musafir, ada pelajaran akidah. Ini subjek yang paling utama, pelajaran akidah. Malah Uday sudah tulis 3 kitab akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. 1, 2, dan kita sedang mendalami buku yang ketiga. Nah, yang paling utama hakikat 2 kalimah syahadat. Apa makna asyhadu? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Semua kita bahas.
Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, sebenarnya kita saat ini, walaupun secara online, kita sedang dalam universiti. Kita akan sampaikan ilmu-ilmu tentang Islam berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti sebentar lagi kita akan sampai ke bab betapa pentingnya Quran dan Sunnah. Apalagi kata para sahabat, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Sebab kata-kata Allah tak ada yang boleh diragukan. Zalikal kitabul la raiba fi. Inilah kitab Quran, tak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Hadis Nabi pula, segala ucapan Nabi adalah wahyu. Macam mana boleh salah? Nabi pula punya sifat maksum, tak pernah silap. Yes, itu dia ilmu yang sebenar. Kita begitu respect dengan buku-buku jika ia dikarang oleh seorang yang pakar. Betul tak kita yang kenal Allahyarham Dr. Hamka? Karena tahu beliau begitu pakar dalam sastra, pakar dalam agama, kita respect. Kita hormat. Kita suka baca. Bahasanya cantik, mudah difahami, lemah lembut. Beliau juga pakar dalam agama. Mengapa kita begitu hormat pandangan beliau, Allahyarham? Karena latar belakang ilmunya yang mendalam. Tapi bila kita compare, bandingkan dengan ilmu Allah dan ilmu Rasul, jauh Hamka di bawah. Tapi sayangnya mengapa kita tidak begitu kagum, respect dan hormat dengan Kitabullah, Sunnah Rasul? Why? Karena kita tidak berusaha memahami apa yang kita baca dalam Quran dan Sunnah Nabi. Penuh dengan panduan-panduan yang bukan hanya membawa kebahagiaan dunia, jika kita ikut, lebih-lebih lagi kebahagiaan di akhirat. Sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih, aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Al-Quran dan Sunnah. Ustaz harap hadirin dan hadirat serta para pemirsa jangan bosan ya bila Ustaz ulang-ulang perkara itu. Sebab semua kita tahu syaitan senantiasa berusaha agar kita jangan dekat Quran, jangan dekat hadis Nabi. Sebab harapan iblis dan syaitan agar kita na'udzubillah sama-sama dia dihumban dalam api neraka kelak di akhirat. Okey. Sekarang kita berbalik kepada hujjah. Apa dalilnya apa Uday? Apa yang Uday baru cakap? Ini dia. Manusia tidak perlu takut dan tak perlu sedih bila mereka kembali pada Quran dan Sunnah. Walaupun takut dan sedih itu sudah jadi fitrah manusia. Tapi manusia yang faham Quran atau jadikan Quran dan Sunnah
sebagai pedomannya tidaklah keterlaluan rasa takutnya dan tidak keterlaluan rasa sedihnya. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Terjemahannya dulu. Kami berfirman, kata Allah. Allah untuk menyatakan keagungan, Allah gunakan istilah kami. Bukan bermakna Allah banyak. Sebab dalam kaedah ilmu tafsir, bila Allah menggunakan kami, dia membawa faedah li ta'zim, untuk menyatakan keagungannya. Kami. Apa firman Allah? Turunlah kamu semuanya dari syurga ini. Turun kamu semua dari syurga ini. Kemudian jika datang petunjukku kepadamu, maka barang siapa yang mengikuti petunjukku, niscaya dia tidak ada kekhawatiran atas mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Okey, itu terjemahan harfiah, literal translation. Apa dia tafsirannya? Kita baru dapat mengambil pengajaran bila melalui tafsir. Tak cukup melalui terjemah harfiah, direct translation. Tak cukup. Ceritanya macam ini. Ceritanya macam ini, kata ulama tafsir. Allah Subhanahu Wa Taala pernah mengutuk, melaknat iblis karena enggan sujud pada Adam. Iblis sangat dendam dengan Adam, sehingga dia minta izin pada Allah. Untuk menggoda Adam, yang ketika itu bersama istrinya Siti Hawa berada dalam syurga. Allah izinkan. Kita dah jelaskan bab ini. Iblis sendiri mengakui, aku akan sungguh-sungguh sesatkan Adam dan anak cucunya, kecuali anak cucu Adam yang mukhlasin. Terdapat dalam Al-Quran. Ringkasnya, iblis atas izin Allah mendatangi Adam dan Hawa. Lalu berkata, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ayat Quran. Iblis bersumpah di hadapan Adam dan Hawa sambil mengatakan, aku diutus oleh Allah kepada kamu berdua untuk menjadi penasihatmu, advisor. Begitu iblis nampak Adam dan Hawa macam percaya, langsung dia suruh, makanlah buah larangan itu, dekatilah pokok larangan itu. Dengan memakan buahnya, kamu akan kekal abadi dalam syurga. Begitu cara dia menipu.
Datuk dan nenek kita Adam dan Hawa pun tertipu. Makan buah larangan. Hampiri pokok larangan yang dilarang oleh Allah. Begitu makan saja, Allah lucut pakaian syurganya sehingga dalam keadaan malu, mereka berdua, Adam dan Hawa, ambil daun-daun syurga untuk menutup aurat mereka. Sambil berdoa, macam yang Ustaz sebut semalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah melakukan dosa. Sekiranya Engkau tidak kasihani dan tidak ampuni kami, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang merugi. Nah, ini yang Ustaz maksudkan doa usana, doa sanjungan. Tak ada permintaan pun agar diampuni dan dirahmati. Cuma hanya mengkhabarkan, jika Engkau tidak ampuni dan kasihani kami, pasti kami termasuk orang yang rugi. Tapi di dalam sanjungan dan puji-pujian itu tersirat, tolong ampunkan dosa kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Yes. Semalam kita dah jelaskan dengan panjang lebar maksud doa usana, doa sanjungan. Sebagaimana juga sanjungan Nabi Yunus dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Setelah Adam dan Hawa mendekati pokok larangan, malah makan buah yang dilarang. Akhirnya mereka bertiga berdosa. Dari satu sisi, iblis dosanya karena enggan sujud pada Adam ketika Allah suruh, karena sombong. Adam dan Hawa juga berdosa karena melanggar larangan. Akhirnya, apa kata Allah? Ini ayat. Kami berfirman, turunlah kamu sekalian. Ihbitu minha jami'a. Jami'a, all of you. Bahasa kasarnya, berambuslah kamu dari syurga ini. Kamu semua. Iblis, Adam, Hawa, ini makna jami'ah. Akhirnya turun ke mana dari syurga? Syurga yang dimaksudkan di sini di atas, di langit. Sebab Allah menggunakan istilah ihbitu. Ihbitu maknanya turunlah. Turun ke mana? Ke bumi. Ini menunjukkan syurga berada di atas. Itu semua dikaji oleh ulama tafsir. Kemudian apa kata Allah? Akhirnya Adam, Hawa dan Iblis turun ke bumi. Itu sebabnya bagi keyakinan kita bumi adalah tempat manusia dan jin. Sedangkan malaikat adalah makhluk langit. Manusia dan jin adalah makhluk bumi. Itu sebabnya matlamat manusia dan jin adalah sama. Matlamat penciptaannya adalah sama. Lihat ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Jadi matlamat penciptaan manusia dan jin adalah sama, yaitu supaya beribadat kepada Allah. Atas sebab itu, sebagaimana manusia diberi akal dan nafsu, jin juga diberi oleh Allah akal dan nafsu. Oleh sebab itu, sebagaimana manusia ada yang baik, ada yang jahat, jin juga ada yang baik, ada yang jahat.
Itu sebabnya manusia ada Muslim, ada kafir, jin juga ada Islam, ada kafir. Itu sebabnya syurga dan neraka nanti di akhirat bukan hanya dihuni oleh manusia, tapi juga dihuni oleh jin. Sebagaimana neraka bagi manusia yang jahat, jin-jin yang jahat juga tempatnya di dalam neraka. Lalu Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil tidak mau biarkan manusia dan jin ikut cara hidup sendiri. Allah tidak biarkan manusia dan jin buat sesuka hati di atas muka bumi. Itu sebabnya kata Allah, fa imma ya'tiyannakum minni huda. Kemudian jika datang petunjukku kepadamu, Allah kata akan datang kepadamu petunjukku. Dan menurut tafsiran Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dimaksudkan petunjuk itu adalah Rasul dan kitab. Rasul dan kitab. Betul tak setiap zaman ada Rasul yang Allah utus? Dan pada masa yang sama ada kitab yang Allah turunkan. Kita buat contoh mudah saja. Sebab Allah cerita, Allah angkat Nabi Musa, Allah juga turun kitab Taurat. Era berikutnya Allah angkat Nabi Isa sebagai Rasul, Allah turunkan juga kitab Injil. 600 tahun kemudian Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat jadi Rasul dan diturunkan kitab Al-Quran. Lalu apa kata Allah? Faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman tabi'a hudaya, siapa yang ikut petunjukku itu. Apa makna petunjuk tadi? Rasul dan kitab. Mereka tak payah takut dan tak payah bersedih hati. Pada zaman Nabi Musa, siapa ikut Musa dan ikut Taurat, tak payah takut, tak payah sedih. Datang era Isa, siapa yang ikut Nabi Isa, ikut pula Injil, sebagaimana yang Allah telah turunkan, tak payah takut, tak payah sedih. Bagi kita umat akhir zaman, ikut siapa? Ikut Rasul yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab apa? Al-Quran. Lihat. Bila ayat Quran ditafsirkan secara betul, dia merujuk kepada umat akhir zaman. Apabila kamu ikut Quran dan ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu tak payah takut, kamu tak payah sedih. Nah, sekarang pembahasannya, ada beza tak antara takut dengan sedih? Ada. Dalam bahasa Arab, takut dia menyangkut perkara mustaqbal, future. Sedih pula mengenang masa silam. Apa antara lain yang kita takutkan? Sakaratul maut. Bagi kita yang masih hidup, pertanyaan mukar wa nakir di alam kubur, semua itu future kita. Bangkit dari kubur, berhimpun di padang mahsyar, lalu amal ditimbang, takut. Kemudian meniti siratal mustaqim, takut kalau terjatuh. Tapi bila kamu ikut Quran dan Sunnah, tak payah takut. Yes. Ini jaminan Allah. Sebab itu semua future kita.
Dan tak perlu bersedih hati. Sedih maknanya mengenang masa silam. Ya Allah, dulu ketika dalam PKP, saya selantiasa ada di rumah. Ada kelas online, tapi saya tak mau ikut, tak mau dengar. Saya lebih memilih untuk tidur saja. Ya Allah, sedihnya. Mengapa ya dulu saya semacam itu? Sebelum sampai masa itu, sekaranglah. Sekaranglah kita perbetulkan kita punya akidah, iman dengan Quran dan sunnah Nabi. Yes. Minta maaf agak panjang sedikit penjelasan tentang ayat tersebut. Itu namanya tafsir. Ini janji Allah. Bila kamu ikut petunjukku, yakni Quran dan sunnah Nabi, kamu tak payah takut, kamu tak payah sedih. Kita teruskan. Amalan dunia dan akhirat tidak akan sempurna tanpa ilmu pengetahuan. Nah, ini kita bawa kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Asy-Syafi'i? Qala Asy-Syafi'i, qala Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, al-ilmu afdal min salatin nafilah. Wa qala laisa ba'dal fara'id afdalu min talabil ilmi. Wa qala man arada ad-dunya fa 'alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa 'alaihi bil ilm. Ustaz terjemahkan saja secara bebas. Ilmu, yakni menuntut ilmu adalah lebih afdal dari salat sunat. Salat sunat. Kita ikut online. Ya Allah, tak sempatlah tadi buat salat duha. No problem. Kita dah sebut. Salat duha bila dilakukan, matahari makin tinggi, makin afdal. Apalagi kelas kita selesai jam 11. Boleh langsung buat salat duha. Itulah yang dipanggil dengan salat sunat awabin. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bukan salat duha itu paling afdal makin pagi. Lebih pagi, lebih afdal. No. Makin tinggi, makin afdal salat duha. Menuntut ilmu. Itu sebabnya Ustaz, qiyamul lail, tahajud, witir. Tapi taklah sampai berpuluh-puluh. Biasanya 11 rakaat saja. Kadang-kadang 9 rakaat. Tapi malamnya Ustaz lebih suka menulis, suka membaca, suka mengkaji. Itu dia ilmu. Sebagaimana amalan Imam Malik. Beliau pada waktu malam, sahur, lebih banyak berjaga untuk membaca, menambah ilmu, dan menulis. Hadirin dan hadirat, tidak ada yang lebih afdal setelah salat fardu kecuali menuntut ilmu. Salat fardu memang lebih afdal lah. Setelah itu, majlis ilmu. Siapa yang menginginkan agar berjaya di dunia, dia hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin berjaya di akhirat juga hendaklah dengan ilmu. Kata Imam An-Nawawi, ini bukan hadis, tapi ini kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Betul cakapnya. Sekarang pencerahan. Masa lebih kurang setengah jam ini kita buat pencerahan. Okey, Ustaz baca. Di dalam Al-Quran, Allah SWT senantiasa menggandingkan antara iman dan amal saleh. Kita dah sebut sebelum ini. Masih ingat berapa kali?
gandingan iman dan amal saleh dalam Al-Quran. Masih ingat? Baru 2 hari. Sebanyak 730 kali. 730. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Banyak sangat dalam Quran disebut. Ini menunjukkan bahawa kedua-dua ini sangat mustahak. Ada iman saja tanpa amal tak cukup. Ada amal tanpa iman juga tak cukup. Sungguh banyak ayat yang menyebut tentang hakikat ini. Iman pula tidak akan sempurna tanpa ilmu pengetahuan. Dan ilmu pengetahuan yang paling tinggi dan paling utama di sisi Allah adalah ilmu tentang Allah. Yang kita sebut tadi, ma'rifatullah. Ilmu tentang Rasulullah. Yang kita sebut tadi, ma'rifatun Nabi. Dan ilmu tentang selok-belok agama Islam. Yang kita sebut dengan ma'rifatud dinil Islami. Dan di dalam online kita ini, lengkap ketiga-tiga ini, insya-Allah. Insya-Allah. Bukan memuji diri, tapi realiti. Fakta. Ma'rifatullah, kita ajar al-asma'ul husna. Kita ajar tafsir. Tentang ma'rifatun Nabi, kita ajar hadis-hadis Nabi. Tentang selok-belok agama juga kita ajar. Sampai bab wasiat. Dalam buku ini terkandung 50 perkara utama yang Ustaz kira perlu diketahui bukan saja oleh kita tapi juga oleh anak cucu kita. Setelah kita meninggal dunia, bila mereka ikut panduan dalam buku wasiatku, itu sebabnya Ustaz tulis wasiatku untuk ahli keluargaku semasa hidupku dan setelah matiku, supaya mereka menjadi anak-anak yang saleh. Ustaz ada kirim dalam video tadi 2 video. Pertama Ustaz Adi Hidayat, satu lagi ada anak kecil memberi satu panduan ilmu yang paling tinggi yang boleh membawa kita kejayaan bukan saja di akhirat tapi juga di dunia adalah ilmu Al-Quran. Tolong dengar. Betul cakapnya. Dan beliau menegur. Tidak betul orang yang mengatakan bila belajar agama, belajar Al-Quran, menghafal Quran, tak ada masa depan di dunia. Oh, salah sangat. Tak percaya, tolong dengar. Karena Ustaz sangat setuju dengan pandangannya, Ustaz masukkan. Biar semua jamaah faham. Silakan anak belajar di mana-mana universiti, di mana-mana sekolah, bukan walaupun tidak Islamik namanya, tapi jangan lupa bimbing anak dengan Al-Quran. Akidahnya, ibadatnya, akhlaknya. Berpandukan Al-Quran dan sunnah Nabi. Sampai kata anak tersebut, yang apabila orang yang hafal Quran, faham hadis, sekolah tinggi, dapat PhD, dapat master, lalu jadi pemimpin, dia tidak akan korupsi. Itu istilah Indonesia. Korupsi itu sama dengan rasuah di Malaysia. Dia tidak akan rasuah. Karena dia tahu. Dia ada iman. Allahu Akbar. Agama Islam di atas di atas 3 ilmu utama. Ma'rifatullah, mengenal Allah. Ma'rifatun Nabi, mengenal Nabi. Ma'rifatud dinil Islami, mengetahui selok-belok agama Islam.
Oleh sebab itu Ustaz cukup hormat. Follower Ustaz puluhan yang mendapat gelaran profesor, ratusan yang mendapat gelaran doktor PhD. Bidang mereka masing-masing. Tapi ekoran dari kepahaman mereka untuk keselamatan di akhirat tak cukup ilmu-ilmu yang bersifat akademik. Macam mana anda jawab man rabbuka bila Allah tak kenal? Macam mana anda jawab wa man nabiyuka bila nabi kita tak kenal? Macam mana anda cakap, anda jawab wa ma imamuka, apakah pedomanmu ketika di dunia dulu bila Al-Quran kita tak baca, tak faham? Itu semua terdapat di dalam buku Ustaz. Jawaban tepat terhadap pertanyaan mukar wa nakir. Dalam bentuk buku. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita, umur Ustaz, umur para jamaah, supaya kita makin bertambah ilmu sehingga layak mendapat keredaan Allah Azza wa Jalla, lebih-lebih lagi di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Di dalam Islam kedudukan ilmu sangat tinggi. Itu sebabnya ayat pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra, bacalah. Ini memberi isyarat betapa penting ilmu di dalam ajaran Islam. Islam telah menetapkan kaedah ilmu hendaklah didahulukan dari ucapan dan amalan. Ini kata-kata salafus salih. Al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Betul tak para guru? Sebelum mengajar, dia prepare dulu siangnya, malamnya, atau sebelah paginya. Dia prepare apa yang akan diajar esok. Ustaz, walaupun buku ini Ustaz tulis, Ustaz ulang lagi membacanya habis subuh, supaya segar balik dalam ingatan. Ustaz harap para jamaah juga macam itu, supaya sengat, supaya cepat mengingat, mudah masuk dalam memori. Baca dulu pelajaran yang akan kita pelajari. Alhamdulillah, tim Ustaz cukup pakar dalam hal ini. Buat jadual seminggu. Kita dah tahu dah hari ini, pelajaran ini, dari buku ini, muka surat sekian hingga sekian. Lengkap. Sebab Ustaz berusaha supaya jadi orang profesional dalam penyampaian ilmu. Sesuai dengan ilmu yang Ustaz miliki. Ustaz tak boleh sampai sesuatu yang Ustaz tak tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan pandangan sesetengah ustaz. Kita disuruh agar mentaati Allah, Rasul dan ulil amri. Berdasarkan ayat 59 surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Orang-orang beriman, taatilah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri. Siapa ulil amri? Ulil amri ini adalah gabungan daripada umara dan ulama. Umara mereka yang mahir dalam ilmu-ilmu keduniaan. Ulama mereka yang mahir dalam ilmu-ilmu keagamaan, ilmu Islam. Yang suruh kita ambil vaksin, yang suruh kita
jaga SOP yang suruh kita pakai pelitup muka bila bersama orang lain. Suruh kita sanitizer. Suruh kita jaga penjarakan. Batasi kita pergi ke masjid sekian orang, mesti jarak. Hadirin dan hadirat, ketetapan-ketetapan yang kita baru sebut ini datangnya dari ulil amri. Ulil amri ini maknanya mereka bincang, yang pakar dalam kedokteran, dalam keduniaan, tentang penyakit. Dia ada kepakaran. Digabungkan dengan para ulama, para mufti, menteri agama. Ini orang-orang bukan orang bodoh ni. Pakar dalam hal kesihatan, keduniaan. Dokter bukan sembarang dokter. Yang ikut disertakan, yang diikut sertakan membincangkan perkara ini, perlu penjarakan, perlu ini. Dokter yang memang pakar dalam bidang itu, bukan dokter gigi, bukan dentis. Itu sebabnya Ustaz sangat kesal kalau sesetengah jemaah lebih percaya cakap orang-orang tertentu. Satu orang, dua orang, tiga orang. Memanglah dia pakar Quran, dia pakar hadis. Tapi kepakarannya tidak menyeluruh. Tapi ulil amri ini, hatta dalam hal vaksin, memang doktor itu memang pakar vaksin, bukan doktor, bukan dentis. Digabungkan pula dengan pandangan para ulama. Di Malaysia ada 14 mufti, bukan orang bodoh. Mengapa awak ikut satu orang itu yang bercakap dengan bersemangat? Yang Allah suruh orang beriman taat pada siapa? Ulil amri ke atau pada ustaz tertentu? Tolong gunakan sedikit ini. Akal, dia ada ibu bapa. Ibunya sabar dan ayahnya tasabbut atau tabayyun. Dia sabar, mendengar, tidak cepat melatah, kemudian dia periksa mana yang lebih sahih. Ustaz yang satu orang itu ke atau ulil amri? Kombinasi daripada ulama dan umara. Ingin selamat, ikut cakap Allah. Ayat 59 surat An-Nisa. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri. Allah tidak sebut ustaz tertentu. Dan ulil amri menurut tafsiran ahli sunnah wal jamaah, kombinasi orang-orang yang pakar dalam hal-hal keduniaan, dalam bab vaksin ini, yaitu doktor-doktor yang pakar dalam dan luar negara, dan ulama bukan sembarang orang. Itu sebabnya hatta Imam Masjidil Haram Mekah pun ambil vaksin. Beliau bukan orang bodoh. Lalu kita pula ikut terpengaruh ini dan itu. Gunakan akal. Di dalam Islam kedudukan ilmu sangat tinggi. Itu sebabnya, okey, sudah. Ilmu hendaklah didahulukan daripada ucapan dan amalan. Itulah sebabnya sebelum berdakwah kita hendaklah memiliki ilmu terlebih dahulu. Sebelum berdakwah kita hendaklah memiliki ilmu terlebih dahulu. Sebab jika kita berdakwah tanpa ilmu,
maka besar kemungkinan kita akan sesat dan menyesatkan orang lain. Demikian juga sebelum kita beramal, hendaklah ada ilmu tentang apa yang kita amalkan. Itulah sebabnya sebelum pergi haji dan umrah, kita mesti ikut kursus haji dulu. Apa maknanya? Jangan pergi begitu saja, perlu ada ilmu. Ini sedikit penjelasan tentang ayat tadi. Iblis dan manusia. Manusia di sini maksudnya Adam dan Hawa pada asalnya. Pernah diusir oleh Allah dari syurga. Nah, ini dia. Kesimpulan yang kita sebut tadi. Mengapa turun ayat itu? Iblis, Adam dan Hawa pernah diusir oleh Allah dari syurga. Diturun ke mana? Ke bumi. Apa sebab? Karena mereka ketiga-tiganya berdosa. Iblis tidak buat suruhan Allah agar sujud. Adam dan Hawa langgar larangan Allah. Kepada mereka sebagai penghuni bumi diturunkan oleh Allah petunjuknya. Apa makna petunjuk tadi? Supaya diikuti. Petunjuk Allah di sini maksudnya rasul dan kitab. Demikian menurut ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah. Barang siapa yang mengikuti rasul dan kitab, maka mereka tidak perlu takut dan tak perlu sedih. Itu maksud ayat 38 Al-Baqarah tadi. Kita tidak perlu takut menghadapi masa depan seperti sakaratul maut, soalan mukar wa nakir dalam kubur, timbang menimbang amalan di padang mahsyar, meniti siratal mustaqim. Selagi di dunia kita patuhi Al-Quran dan Sunnah. Ustaz harap kita faham macam yang Ustaz faham. Demikian juga kita tidak perlu bersedih hati mengenang masa silam. Antaranya dunia yang kita tinggalkan, pasangan hidup kita yang selama ini kita bersama berpuluh-puluh tahun. Isteri meninggal dunia dulu ke, atau suami tinggal dunia dulu ke. Begitu juga yang kita tinggalkan anak cucu, harta, pekerjaan, bisnes. Tak perlu sedih. Selagi dalam hidup yang sementara ini, kita berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Itu sebabnya untuk menolong bapa-bapa dan ibu-ibu, buku semacam ini, Ustaz punya inisiatif, kena buat. Kena buat. Sebab barangkali tidak memberi pesan wasiat kepada anak cucu, ilmu kita sangat terbatas. Ustaz tolong. Selain buku ini, Ustaz wasiat kepada anak cucu, Ustaz sendiri, jangan lupa nak, walaupun saban hari mereka dibimbing, bimbang, mereka nanti leka, lalu teringat dengan apa yang ayahnya tulis. Tidak ada salah. Ibu-ibu, Ustaz anjurkan ambil manfaat dari kandungan buku ini. Malah Ustaz cukup tertarik dengan seorang doktor yang telah membuat video singkat macam TikTok. Setiap tajuk sebanyak 50 ini untuk dia gunakan untuk didengar oleh anak cucu di belakang hari. Syabash. Doktor tersebut tinggal di Puchong. Alhamdulillah. Kita teruskan. Imam Syafi'i berkata Imam Asy-Syafi'i berkata, menuntut ilmu adalah lebih afdal daripada salat sunat.
Itu yang kita tadi telah terjemahkan. Siapa yang ingin berjaya di dunia dan di akhirat, hendaklah dia rajin mencari ilmu. Dan Allah SWT menghina orang-orang yang tidak suka menuntut ilmu. Ini ayat. Bukan Ustaz cakap. Allah yang cakap. Tapi melalui terjemah maknawiyah, bukan sekedar harfiah. Harfiah dalam bentuk pertanyaan. Apakah sama orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Itu bunyi ayat. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab. Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Sesungguhnya orang yang berakallah yang dapat menerima pelajaran. Orang berakal saja yang dapat menerima pelajaran. Lalu apa faedah pertanyaan tadi, Pak Ustaz? Di mana letaknya penghinaan dan pengingkaran Allah? Bahwa orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu, maknanya orang berilmu dengan orang jahil, tak sama. Dari mana kita dapat kesimpulan itu, Pak Ustaz? Coba dengar. Para mufassirin, ulama tafsir, berkata, pertanyaan dalam ayat di atas mengandungi dua pengertian. Yang pertama, al-istifham lil inkar. Yang pertama, Allah bertanya, istifham Allah bertanya lil inkar, untuk mengingkari. Itu di antara faedah pertanyaan dalam Al-Quran. Dalam bahasa Arab, Masya Allah, kalau kita belajar grammar bahasa Arab, khasnya ilmu balaghah namanya, ilmu retorika bahasa Arab, pertanyaan saja ada 12 faedah. Ada namanya al-istifham lil inkar. Allah bertanya untuk mengingkari. Ada pula pertanyaan litaubih, untuk menghina. Yang pertama, al-istifham lil inkar, yaitu Allah bertanya tapi untuk mengingkari. Jadi dalam hal ini, terhadap ayat hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun, apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Pertanyaan itu membawa makna pengingkaran dari Allah. Mereka tak sama. Orang yang ada ilmu tak sama dengan orang yang tidak ada ilmu. Yes, itu yang dimaksudkan dengan terjemah maknawiyah, yang dipanggil dengan tafsir. Dan tafsir Quran tidak akan mungkin tepat kalau kita tidak faham bahasa Arab, tidak faham grammar bahasa Arab, tak faham kaedah bahasa Arab, nahu, sarab, balaghah, mantik, dan lain-lain. Oleh sebab itu ambil manfaat. Ustaz pun bukan tahu. Ustaz rujuk kepada ulama-ulama tafsir. Dari beberapa, oh, ini rupanya maksudnya. Ustaz tulis dalam bahasa yang boleh kita fahami. Ustaz ulang, pertama sekali kegunaan pertanyaan di atas adalah al-istifham lil inkar. Maksudnya Allah ingin mengingkari atau menafikan bahwa tidak sama antara orang yang berilmu dengan orang yang jahil atau bodoh. Yang kedua, al-istifham litaubih. Pertanyaan untuk menghina. Maksudnya, pertanyaan tersebut Allah ingin menghina atau mencela orang-orang yang tidak suka menambah ilmu yang bermanfaat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit tambahan. Harap
bersabar sebab Ustaz akan sampaikan berita gembira bagi orang yang berminat belajar Quran dan Sunnah hari ini. Berita gembira kepada orang yang ikut Sunnah Nabi sekarang ini. Apa dia, Pak Ustaz? Nabi SAW pernah menyanjung para sahabatnya dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. 3 kurun pertama inilah, atau 300 tahun pertama dari Nabi diutus, dipanggil dengan salafus saleh. Salafus saleh. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in, dan tabi'in. Sahabat maknanya orang yang jumpa Rasul, masuk Islam dan mati dalam Islam. Sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan lain-lain. Tabi'in tak jumpa Nabi. Hanya jumpa sahabat. Antara lain Hasan Al-Basri. Sebab beliau lahir 3 tahun sebelum Umar dibunuh. Beliau sempat jumpa Umar. Sempat jumpa Utsman ibnu Affan. Sempat jumpa Ali bin Abi Talib. Beliau dalam kategori tabi'in. Yang ketiga namanya tabi'in. Mereka tak jumpa Rasul, tak jumpa sahabat. Mereka hanya jumpa tabi'in. Mereka dipanggil atba'ut tabi'in. 3 golongan ini, golongan yang paling baik. Dari sudut apa? Pegangan agamanya. Sebab mereka berada pada zaman Rasul dan para sahabat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Betul tak para sahabat jumpa Rasul? Betul tak para sahabat berguru kepada Rasul? Betul tak para sahabat melihat mukjizat Rasul? Mereka turut mengetahui bila ayat-ayat tertentu diturunkan kepada Nabi dan sempena peristiwa apa? Asbabun nuzul. Mereka juga mengetahui asbabul wurud. Sebab apa Nabi sebut hadis itu? Oh, sahabat tahu semua. Begitu juga selanjutnya tabi'in dan tabi'in. Walaupun mereka tak jumpa Nabi. Yang Ustaz nak sebut di sini hadis riwayat Imam Ahmad. Dari Al-Barra bin Azib. Apa kata beliau? Tuba man amana bi, tuba beruntung dan berbahagialah orang yang jumpa aku lalu beriman padaku. Tuba man ra'ani wa amana bi. Beruntung dan berbahagialah orang yang lihat aku lalu beriman padaku. Lalu Nabi sambung. Kita jelas tak?
Cemburu tak dengan para sahabat yang jumpa Nabi lalu beriman pada Nabi? Jealous tak? Yes. Tapi kata Nabi selanjutnya, Tuba, Tuba, Tuba man amana bi walam yarani. Beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah orang yang beriman padaku padahal mereka tidak jumpa aku. Ustaz ulang sekali lagi hadis Nabi. Tuba man ra'ani wa amana bi. Beruntung dan berbahagialah orang yang jumpa aku, lihat aku, lalu dia beriman padaku. Dijadikan Rasulullah contoh teladan, role model. Karena dia tengoklah amanahnya Rasul, akhlaknya Rasul. Cuma kata para ulama hadis, Nabi hanya sebut satu kali. Tuba man ra'ani wa amana bi. Beruntung dan berbahagialah orang yang jumpa aku lalu beriman padaku. Tetapi Nabi ulang sampai 3 kali. Tuba, tuba, tuba man amana bi walam yarani. Beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah orang yang beriman padaku padahal mereka tidak pernah jumpa aku. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Kita tidak hidup sezaman dengan Nabi. Malah Nabi telah wafat 1400 tahun yang lalu. Tapi dengan sunnah Nabi kita berpegang teguh. Komen ulama hadis ini memberi isyarat ada sesetengah umat Nabi Muhammad di belakang hari. Kedudukan mereka lebih mulia dari sesetengah orang pada awal zaman. Situ rahasianya. Kata ulama hadis diulang. Beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah. Sampai 3 kali. Untuk orang yang tidak jumpa Nabi, tapi berpegang teguh dengan sunnah Nabi. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Satu lagi, terakhir. Pada suatu hari Nabi SAW ditanya. Maaf, Nabi SAW bertanya kepada para sahabat. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, siapakah orang yang paling mantap imannya? Para sahabat menjawab, Al-Malaikah. Makhluk yang paling mantap, paling hebat imannya adalah para malaikat. Coba dengar komen Nabi. La. Bukan. Kaifala yu'minuna wa hum inda rabbihim. Macam mana iman malaikat tidak mantap, mereka saja berada di sisi Allah. Wa hum inda rabbihim. Mereka dekat dengan Allah, macam mana tak mantap? Setelah Nabi menafikan, sahabat coba menjawab, Al-Anbiya. Kalau bukan para Nabi, kalau bukan para malaikat, orang yang paling mantap imannya adalah para Nabi, para Rasul. Lagi-lagi Nabi menafikan. Kaifala yu'minuna billahi wal wahyu yunzalu ilaihim. Macam mana para rasul, para nabi itu tidak mantap iman mereka? Wahyu saja turun pada mereka. Malah ada rasul yang boleh bercakap langsung dengan Allah, yaitu Nabi Musa. Punya fikir malaikat bukan, para rasul bukan. Akhirnya para sahabat menjawab,
Nahnu ya Rasulullah. Agaknya kami ya Rasulullah. Ini yang dalam bahasa Malaysia disebut dengan perasan. Ini yang dalam bahasa Indonesia disebut dengan GR, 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 gede rasa. G gede besar, rasa perasan. Bahasa Malaysianya perasan. Coba dengar apa komen Nabi. Begitu para sahabat kata mereka lah yang paling mantap imannya. La. Kaifala tu'minuna billahi wa ana baina aidikum. Macam mana imanmu tidak mantap? Aku saja berada di tengah-tengah kamu. Kamu jumpa aku. Lagi-lagi Allah, Rasulullah nafikan, bukan para sahabat. Tapi Nabi tak mau tunggu lagi jawaban mereka, Nabi langsung sebut. Ulaikal ladzina yatadarasuna al-Qur'an. Wa ya'maluna ma fi. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, aku maksudkan orang yang paling mantap iman mereka terhadap Allah ialah orang-orang yang datang setelah kamu. Mereka pelajari Al-Quran. Yatadarasun, mereka pelajari Al-Quran dan mereka mengamalkan isi kandungan Quran dalam kehidupan mereka sehari-hari. Allahu Akbar. Ini yang Ustaz maksudkan berita gembira. Orang hari ini walaupun tak jumpa Nabi, tak jumpa para sahabat, tapi mereka berpegang teguh dengan ajaran Quran dan Sunnah. Mudah-mudahan kedua-dua riwayat tadi dapat motivate setiap kita untuk terus belajar Quran dan Sunnah, belajar Quran dan Sunnah dan amalkan semampu yang kita boleh. Saya kira cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang Engkau gambarkan di dalam dua hadis-Mu tadi. Walaupun kami berada pada akhir zaman, tak pernah jumpa Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kami sungguh yakin bahwa kami hanya akan terhindar dari kesesatan bila kami berpegang teguh dengan Quran dan Sunnah Nabi-Mu. Oleh sebab itu, berilah kami taufik-Mu, ya Allah, untuk mengamalkan apa yang kami sudah tahu, supaya amal kami Engkau terima dan layak mendapat ganjaran besar di akhirat nanti. Ya Allah, angkatkanlah segala bentuk bala, wabak, penyakit-penyakit yang berjangkit, khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran-jiran kami, khasnya daripada jemaah kami dan kaum kerabat kami, teman-teman baik kami. Angkatkanlah penyakit COVID-19 dari kami semua, tak kira di mana mereka berada, sebab tidak ada yang mampu berbuat demikian kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Ya Allah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus, jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan para nabi, syuhada, siddiqin, syuhada dan salihin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah.
Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolong ya Allah, hindarkan kami daripada mendapat su'ul khatimah, akhir yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.